peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ g'a ponˬ laˬ chehˇ ve hk'e ce teˇ shiˉ kaꞈ, bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la leh, teˇ geh bon lawˬ hpehꞈ ve pa taw kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui geh teˇ geh online hk'oˆ lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le geh hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Shiˍ laꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh aˬ suhˉ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ pa awˬ nyi awˬ pon, awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ pon veuꞈ k'aˇ te taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi maˇ heˆ k'o hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o aˉ k'awꞈ hk'a gaˬ ca yuˬ k'oꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le veuꞈ ve laˇ leh bon yehˬ lo laˬ sheˍ le. Aˉ hk'aw ca piˇ aˉ ve kaꞈ, bon yehˬ lo maˇ veuꞈ laˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ hkawˇ yaw laˇ ve le. Ngaˬ hui ceˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ pa ehˉ teˇ hpaˍ naˉ, aˬ puˍ maˇ hpehꞈ sheˍ ve, hkawꞈ chi maˇ hpaˆ sheˍ ve awˬ pa ehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ le k'o, 156 g'aˇ cawˬ le. Awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ hkawꞈ chi awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ k'o, 44 g'aˇ cawˬ ve. G'awˬ 200 g'aˇ hk'a caˆ-e caˇ laˇ awˬ hk'aw lo g'awˆ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Hkeuꞈ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shawˍ k'o, awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo laˬ leh bon lawˬ la tuˬ ve awˬ pon, awˬ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ laˬ leh nawˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ la tuˬ, bon yehˬ hk'aw laˬ kaꞈ teˇ pawˆ laꞈ shawˍ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Bon yehˬ hk'aw lo laˬ k'o kaꞈ laꞈ shawˍ g'a tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o cawˬ paˉ awˬ mui a ve teˇ moˍ chaw, aˉ poꞈ hk'a shuˍ ehˉ te leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ-e maˇ laˬ ve kaꞈ awˬ pa awˬ nyi k'o laˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ le. K'o k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ la tuˬ ve, chi teˇ hkui bon yehˬ maˇ laˬ leh laiˉ hk'aw lo ceh te leh aˉ hk'aw mui nyi a ve teˇ g'aˇ kaꞈ tawˇ shaˍ laˇ ve naˉ, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o bon yehˬ hk'a gaˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ a sheˍ le. Chaw moˍ chaw cuˇ geh k'ai maˇ haˆ k'oˆ leh haˆ tuˬ ve awˬ pon ngaˬ bon lawˬ laˇ ve yoˬ le. Awˬ g'uiˬ taˇ dawˬ keu a le. Awˬ g'uiˬ dawˬ keu a leh hk'a haˆ te k'ai k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Bon lawˬ laˇ k'o haˆ ve nyi ma cawˬ leh teˇ g'aˇ le bon yehˬ hk'aw gaˬ la piˇ sheˍ tehꞈ chi awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htuˇ k'awꞈ shaˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ pa ehˉ 156 g'aˇ, awˬ pa lonˉ 44 g'aˇ k'o 200 g'aˇ hk'a caˆ-e cawˬ ve kaꞈ, hawˉ hk'aˆ bon lawˬ kuiˬ k'o 30 g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve k'o, chi pa taw hawˉ hk'aˆ bon lawˬ kuiˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ hpoˆ laˬ laˇ teˇ k'o, maˇ k'awꞈ hpehꞈ naˍ maˇ shoˍ le. Awˬ lawn k'o hawˉ hk'aˆ bon lawˬ kuiˬ kaꞈ awˬ pa laˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ k'o laꞈ shawˍ k'awꞈ te piˇ chehˇ ve mehˍ le. Nyiˇ kaˬ g'a ve hawˉ hk'aˆ bon lawˬ paˍ k'o le. Awˬ k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh laˬ dawˇ k'o laˬ sheˍ le. Hawˉ hk'aˆ bon lawˬ kuiˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le gaˬ la laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ liꞈ hpu piˇ leh hpu tanˇ shaw ve kaꞈ te chehˇ ve, ngaˬ hui liꞈ hpu yaˇ hu tawˆ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui liꞈ hpu gaˬ la tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ leh awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ, ceˇ cawˬ committee jehˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn a ciˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ henˇ yanˇ awˬ lawn g'a jehˬ daꞈ tuˬ ve k'o, ngaˬ hui teˇ nyi shiˉ kaˇ g'awˬ a nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai ve, hk'aˬ hk'e haˍ kuiˬ cawˬ ve awˬ lawn a ciˉ k'oˆ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu tuˬ cawˬ ve pa taw, ceˇ cawˬ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˬ bon te leh ngaˬ hui bon yehˬ hpehˇ k'o bon yehˬ hk'aw teˇ hkui chehˇ taˍ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ vuiˬ cawˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ committee teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ peuˬ k'o, caˇ g'a tuˬ ve teˇ hpaˍ caˇ tuˬ gu taˍ piˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ, shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ cehˇ eˇ uˉ mvuhˇ di htweˇ ve yehˬ hk'aw lo, shaˍ ma kiˬ hkiˬ htweˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ shehˆ awˇ naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ nawˬ hkanˇ uˉ liˇ shiˉ ve yehˬ hk'aw lo mehˆ meuˇ naˆ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ loˍ hk'aˆ piˍ a pi dawˬ na g'aˇ ve yehˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Chaw shiˉ peuˬ shehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui shiˉ loˍ shehˆ dawˬ Stella k'aw ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ saiˉ taˇ luˬ nawehˆ bon hkawˇ maˍ ve hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Nawˇ htaꞈ k'o uˉ yawˇ baˆ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ ma maˍ gaˍ daˍ laˆ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ngaˬ hui eˍ yaˍ naˇ hkanˇ lo chehˇ taˍ ve eˍ yaˍ hpawˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ, uˉ taˇ htuˇ leˇ dawˬ deˇ laˬ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ 5 naˍ riˍ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ htoˇ miˆ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le k'oˆ G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Gaˬ la taˍ ve chaw moˍ, bon lawˬ k'awꞈ peuˬ ve htaꞈ ji lo g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ leh Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caˬ awˬ moˍ yaˇ hkawˇ yeˬ teˇ pawˆ liˇ caˇ k'a la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 4, ka naˆ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Gaˍlaˍtaˍ ve chaw moˍ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ naˍ baꞈ 408 htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. Awˬ lawn lonˉ nyi ma nuˇ nehˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 18, ka naˆ ehˉ 1 te leh 6, ka naˆ uiˍ ve 19, ka naˆ ehˉ 13 te leh 14 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh laˬ leh k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ shu aꞈ kehˉ uiˍ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui nyi ma maˇ pa leh yaˇ ehˉ hk'e maˇ hpehꞈ la ve k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ g'a loꞈ e taˍ. Yaˇ ehˉ chi hk'e ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve chaw, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ g'a te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve lawˬ ve htaꞈ haˉ pui mawˬ lonˉ hpehꞈ tuˬ leh, naˉ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ te luˬ ve k'o, yawˇ awˬ bon htaꞈ leuˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh, bon lawˬ piˇ tuˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu yawˇ geh shiˍ laˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shiˍ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ geh laˬ piˇ-oˆ. Yawˇ hui htaꞈ taˇ tawˍ taˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, chaw oˇ hk'e ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ shaw hpawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6, ka naˆ ehˉ 19 te leh 21. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ loˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ puiˉ, pfuhˇ maˇ caˇ puiˉ leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ shaw chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ hkawˇ htehꞈ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ hk'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Do, mi, so, mi, do, so, mi, do, so, do, mi, do, mi, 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 le, do. Sing. Ngaˬ htaꞈ yonˍ hpaˍ daꞈ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ bon hawˉ ngaˬ htaꞈ g'a jehˇ piˇ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ. Ngaˬ htaꞈ hpaˇ daꞈ, ngaˬ htaꞈ hpaˇ daꞈ, bon zuhꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ Yaꞈ k'aˇ mvuh le nyi a hkawꞈ chi htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a k'ai nawˬ ve bon awˬ hawˉ lo hiˍ na na shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ luˬ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh te ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'ai kuiˬ la kuiˬ, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ, mui kuiˬ vaˇ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo teˇ hpawˇ k'awꞈ hpoˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veuˬ laˇ leh taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi geh teˇ geh G'uiˬsha nawˬ ve mvuhˇ awˬ pon taˇ tuˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun te peuˬ ve taˇ tuˬ, shiˉ k'aw chi bon lawˉ k'oˍ peuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ leh, pehˬ piˇ taˇ piˇ tuˬ awˬ pon taˇ taˍ ve taˇ tuˬ geh teˇ geh, ehˉ awˬ moˍ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, bon lawˉ k'oˍ peuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ leh, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ chi a tuˬ awˬ pon yuˬ laˬ leh taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ laˬ leh ngaˬ hui taˇ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve mvuhˇ lo kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ chi a shi taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ le ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chi a shi taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˉ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 4 leh 5 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 4 leh 5. A shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ chi hk'a shuˍ shuˍ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ chi hk'e ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve leh nawˬ ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon g'a lawˬ taˉ ve awˬ yanˇ te leh, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo g'a k'awꞈ hpoˆ gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ lo, mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve, maˍ ve sheˆ ve henˇ ve jawˬ ve leh, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, hk'aw ve naˬ ve, luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ haiˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve, chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haiˬ chaw meuˬ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ a naˍ naˍ beuˬ awˬ hpfuhˇ ma teˇ hpaˍ ve awˬ ha teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh, teˇ poˬ awˬ pon teˇ poˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yehˇ hpehꞈ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a te ponˬ laˬ taˍ ve, chi hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha ve bon k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ leh heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ leh venˇbaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehꞈ la sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ leh, yaˇ law duˬ law pa taw nyi ma hk'aw g'a dawˇ haˍ ve, kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve nyi ma nyiˉ jaˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, chi teˇ hkui nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui pfuhˇ maˇ g'aˇ taˆ maˇ g'aˇ, nawˬ ponˬ laˇ ve k'o ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ hk'awˇ haw kuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ geh lo ngaˬ hui jiˆ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ chiˇ baˬ laˇ ve tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Nawˬ ve bon k'aw jaw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ nawˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ ce yuˬ na yuˬ tawˇ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ sheh k'ai piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a leh bon yehˬ lo g'a tawˆ-e ve teˇ yanˇ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai leh, awˬ bon leh awˬ shiˉ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ chi awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aw teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˆ ti awˬ kuiˬ a shuˍ k'o teˇ chi nyiˇ shehˆ awˇ hk'aˆ cawˬ ve, yaˇ kawehˆ lonˉ ngaˇ maˬ leh oˇ suhˆ awˇ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ leh, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve leh kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ pa taw mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ htaˇ, shinˉ nyi shinˉ nyi gaˬ k'o cawˬ kaˬ lo teˇ geh hpawnˬ coˬ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ lonˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ gawˬ lehˬ chehˇ tcuh laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haiˬ ve pa taw, chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ peh jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve mawˬ tawˍ saˍ kehˬ mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ peh jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ haˉ le le hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a cawˬ taˍ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh hk'aw lo te tuˬ ve kanˉ zuhˆ-ehˍ maˇ cawˬ leh, teˇ nyi le le kanˉ g'a ca hpfuhˆ toˇ chehˇ ve chi ma awˬ kaˬ lo teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi hk'a dehꞈ a shaꞈ hu g'a tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇmiˬ aˬ coˇ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'oˬ htaˇ te chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, aˬ coˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve cawˬ ve, hehˆ paˍ liꞈ teˇ hpaˍ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ teˇ hpaˍ, maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ puiˉ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ leh taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ teˇ hpaˍ te chehˇ ve, venˇ awˬ hk'aw lo g'a te ve, venˇ awˬ baˬ lo tawˆ e leh g'a ca g'a g'aꞈ caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, teˇ caˇ hk'a caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, yehˬ te ve, laꞈ shaˉ maˉ te ve, laꞈ meuˇ te ve, naˬ gu piˇ ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh kanˉ te caˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw, venˇ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ hpehꞈ leh, awˬ bon teˇ hpaˍ g'a chehˇ taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ, hpu ca kuiˬ maˇ cawˬ leh haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ngaˬ hui kanˉ te g'aˇ ga g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ chehˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ k'awꞈ caˉ leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Heuˆ gaˇ jaˇ leh lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai leh, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh haiˬ ve htaꞈ te ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui ve maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ taˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve taˍ laˍ taˍ cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'aˇ hpfuhˇ g'a lawˬ-e oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ te ve aꞈ kehˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve hk'e nyi ma taˍ leh, nyi ma pfuhˇ leh, g'aˇ hteꞈ kanˉ coˇ caˇ leh te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui lawˬ ve leh ngaˬ hui te ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le le G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi laiˉ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ laˬ maˇ gaˬ leh yehˬ hk'aw lo ceh g'a chehˇ taˍ ve cawˬ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo laˬ gaˬ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon chi k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, nyi ma sha hpawˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ kaꞈ te k'ai la ve, nyi ma sha hpawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hpaˆ g'a guiˇ daꞈ la ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh nyi ma k'aw daꞈ ve, haꞈ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, na g'a daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ daꞈ maˇ bvuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi biˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e g'a hpaˆ g'a guiˇ daꞈ k'o, yaˇ duˬ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai leh yehˬ k'a kaꞈ paˆ k'ai k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ luˬ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, beˬ ve lawˇ ve hehnˇ jaˇ ve, tawˍ ve tcuhˇ ve maˇ jaˇ ve leh awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ hehnˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve leh yehˬ k'a taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ, yehˬ shehˍ ma leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ yawˇ k'ai tuˬ, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, လွတ်ငြိမ်းချမ်းသာခွင့် teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve cawˬ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ yeˇ aˬ mvuh aꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'o maˇ ponˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ dawˇ law taˉ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ law ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha geh dawˇ law ve maˇ heˆ leh chaw yaˇ geh dawˇ law ve ca hpehꞈ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ponˬ laˇ ve teˇ nyi g'a tawˆ e tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hpehˇ laˇ ve aꞈ ceh aꞈ kehˉ, nyi ma hk'a dehꞈ gu leh hk'a chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ taˉ leh awˬ liˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ gaˬ k'o, chehˇ ha cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh, aˉ hk'aw lo k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha huˉ yiˍ tcuh laˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ huˉ yiˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai g'a chehˇ ve hk'e awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh yehˬ k'a teˇ maˬ le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ nawˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e lehˬ, haꞈ shaˉ piˇ ve, ca caˍ ca taw piˇ ve, liꞈ henˇ ve htaꞈ ga piˇ ve, awˬ hk'aˇ cawˇ ve htaꞈ beˆ maˍ piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ te laˇ k'o maˇ hpehꞈ leh, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. I ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ taˍ leh henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw mvuhˇmiˬ awˬ baˬ leh kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, beˬ ve lawˇ ve haˍ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo g'a chehˇ ve pa taw, yehˬ tcuhˉ maˇ g'a k'aw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve teˇ hpaˍ geh nyi ma kaꞈ hk'a dehꞈ k'aw daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma k'aw daꞈ ve hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui online hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o hkawehˇ te laˬ ve, mvuhˇ cha g'a chiˇ k'o haw jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ. El Niño ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ uiˍ ve pa taw kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a luˬ maˇ g'a sho tuˬ maˇ k'oˆ, haw jaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ hawˉ lo kaꞈ ngaˬ hui maˇ naˬ maˇ gawˬ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haiˬ chaw meuˬ teˇ hpaˍ leh, awˬ haiˬ naˬ beuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi, teˇ shiˉ pon teˇ shiˉ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ gaˬ la chehˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, a naˍ htaꞈ ca mawˬ leh a naˍ htaꞈ hawˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ yehˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon pa taw naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ na-e la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ leh venˇbaˆ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tcuh laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yonˍ leh g'aˇ va leh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, daꞈ ve maˇ heˆ awˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo haˍ chehˇ ve mawˬ aˬ kaꞈ, ngaˬ hui ga maˇ g'a. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ mawˬ aˬ kaꞈ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw yaw tawˆ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve, nawˬ gu laˇ te laˇ chehˇ ve tehꞈ yonˍ leh, maˇ miˬguiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ, gawˇ lehˬ ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a ve, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o liꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o mawˇ k'e mawˇ hpfuhˇ daꞈ ve, hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, mvuhˇmiˬ luˬ tuˬ te chehˇ ve chaw haiˬ teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ te chehˇ ve chaw daꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ leh mvuhˇmiˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve leh haiˬ ve cawˬ taˍ ve awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ ve chaw maˇ heˆ leh, daꞈ ve hpawˇ lo leh cawˇ ve hpawˇ lo leh G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve yonˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ geh lo ngaˬ hui jiˆ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, paw nyi cawˇ ve awˬ e awˬ yanˇ awˬ hawehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ shaˍ ma Eˇliˇsaˍbehˆ 55 hk'awꞈ biˇ taˉ ve, Eˇliˇyaꞈ htawˇ yawˇ ve yaˇ paˍ 28 hk'awꞈ biˇ taˉ ve, yawˇ ve awˬ hawehˬ ma ehˉ 7 hk'awꞈ biˇ la ve, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ g'a ponˬ laˬ chehˇ ve awˬ e awˬ yaˇ awˬ hawehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ 12 nyi 12 haˉ htaꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le teˇ haˉ le le, kanˉ g'a te kuiˬ maˇ k'oˆ, g'a henˇ g'a jawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon, G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh toˇ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ paˍ awˬ piˇ teˇ leh Francis Wei hui ve yehˬ k'a kaꞈ laꞈ shawˍ te piˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yuˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ ehˉ Dominic Wei geh lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ leh, maˍ siˍ saˉ lawˇ yeˇ mawˇ hawˇ ve teˇ hpaˍ leh maˍ siˍ company awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, yuˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ chehˇ g'a cawˬ sha cawˬ tuˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ leh, yawˇ hk'a te taˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ, haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a ve hk'e, awˬ bon te piˇ ve yehˬ k'a kaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a lawˬ lawˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ htaˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ awˬ piˇ teˇ leh Francis Wei nyiˇ g'aˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ-oˆ. Nawˬ ve yaˇ miˇ meh moˆ iˉ kaꞈ G'uiˬsha bon pa taw teˇ hk'awꞈ k'awꞈ zuh la taˉ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, yaˇ lonˉ dawˇ sheˉ nehˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ k'awꞈ g'a leh, chaw chi ma awˬ pon peu g'a g'aˇ va g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to g'a chehˇ g'a cawˬ sha cawˬ leh teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ k'awꞈ caˉ leh chiˇ mvuh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ ve kanˉ te kuiˬ, yawˇ ve paw nyi paw haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yawˇ awˬ shaˍ paˍ ehˉ hpehꞈ ve Chaˇ henˇ laˇ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve 17 nyi gaˬ k'o nyiˇ hk'awꞈ biˇ laˇ peuˬ. Haꞈ lu diˬ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hk'awꞈ le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo uiˍ la chehˇ ve hk'e, nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ leh shehˆ hk'awꞈ biˇ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ. Awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yawˇ ve a dawˬ teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ puˍ cawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ loˍ chehˇ ve awˬ bon shiˉ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo leh online awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ ceˬ awˬ meh leh ngaˬ hui ve loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ tawˆ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ leh, Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh bon g'a lawˬ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ leh ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ leh, yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o teˇ g'aˇ le k'awꞈ gaˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve awˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Bon hkawˇ htaꞈ maˇ yuˬ sheˍ htaˇ, k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 316, Jawˇmawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 316, Jawˇmawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, k'a muiˬ hkawˇ chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ ma na shiˉ bon geh lo bon hkawˇ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha pa hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la chehˇ ve, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw teh taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn teh gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve, yaˇ ehˉ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn teh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve ha pa liꞈ leh yawˇ hui te k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo k'o nyi k'o, iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve geh teˇ geh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve law. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ k'o, laˬ tuˬ ve September ha pa htaˇ leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ nyi te ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ nyi, aˬ htoꞈ ma te leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ nyi k'oˆ ve le. Le awˬ pa awˬ nyi kaꞈ k'oˆ mawˬ a. awˬ e awˬ nyi kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ nyi kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ awˬ nyi kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ aꞈ. Hk'e k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve yaˇ miˇ awˬ nyi kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le? Yaˇ ehˉ awˬ nyi kaꞈ g'a cawˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi a nyi, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ nyi teˇ nyi cawˬ, awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ ve. Oˇ ve chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, hkaoˍmonˇ, yaˇ ehˉ hpehꞈ pa taw hkaoˍmonˇ caˍ piˇ a nyi. Yawˇ dawˇ cawˇ k'o haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ maˇ dawˇ cawˇ k'o maˇ haꞈ yuˬ g'awˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ha lehˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ aˉ poꞈ awˬ suhˉ suhˉ ve vuiˬ feuˉ piˇ a nyi. Nawˬ piˇ a ve vuiˬ feuˉ a ve aˉ poꞈ oˇ ve yawˇ g'awˇ veuꞈ tuˬ yoˬ. K'ehˆ kaꞈ maˇ k'ehˆ k'ehˆ te leh chaꞈ chiˆ htaˇ k'ai kaꞈ hk'e te leh veuꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ha lehˬ jaˇ laˇ k'oˆ k'o, maˇ ha lehˬ, oˇ teˇ hkeh g'awˇ shuˉ teˇ hkeh ha lehˬ ve. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ yawˇ dawˇ law jaˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ g'a piˇ ve laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ vuiˬ piˇ ve laˇ k'oˆ k'o, vuiˬ piˇ htaˇ teˇ hkeh nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ ve, ha lehˬ jaˇ leuˉ awˬ pon leuˉ ha lehˬ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ yaˇ ehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ ehˉ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ lawˬ. Oˇ ve chi, oˇ ve teˇ yanˇ chi hk'aˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ aꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ tcuh piˇ ve awˬ yanˇ ceˇ. Yaˇ ehˉ aꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ tcuh piˇ a ve, tcuh piˇ ve hk'e le, te laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, cheu jaˇ law k'oˆ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve, haꞈ yuˬ piˇ ve chi, ha lehˬ jaˇ ceˇ yaˇ ehˉ. Oˇ ve chi hpu piˇ leh vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ ve hk'e k'o, yaˇ ehˉ k'oˆ k'o aˬ htoꞈ ma te le, maˇ k'oˆ k'o yaꞈ nyi a cheˬ te ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ a shaꞈ kaꞈ i jaˇ sheˍ k'oˆ ve teˇ chiˉ maˇ te puiˉ sheˍ, ha k'ai ha k'ai, oˇ caˇ le geuˆ k'oˆ ve g'a k'oˍ piˇ ve le. Yaˇ ehˉ aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ, yaˇ ehˉ aꞈ maˇ taˍ uiˍ maˇ taˍ mvuh piˇ ve k'oˆ ve chaw, chaw mawˇ leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e leh ngaˬ hui saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ liˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ liˇ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ law jehˇ ve chi awˬ hk'e le, teˇ ceuˬ ceuˬ tcuh laˇ tuˬ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ tcuh laˇ tuˬ ve a cheˬ taˇ te k'oˆ gaˇ naˉ, yawˇ aꞈ taˇ htaꞈ pehˆ, yawˇ aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te le. Teˇ ceuˬ ceuˬ tcuh piˇ ve, iˉ kaˆ nyiˉ tcuh ve laˇ, yehˬ shiˆ tcuh ve laˇ, hkehˇ tsuhˇ tcuh ve laˇ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e aˉ poꞈ hawˍ ve aꞈ g'awˇ huˉ tcuh ve laˇ le. Teˇ ceuˬ ceuˬ te tcuh ve chi awˬ hk'e, yaˇ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la teˇ co-e chi maˇ leuˇ g'a ve ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ aꞈ tcuh piˇ a k'o, tcuh piˇ peuˬ k'o hk'e te taˇ baˬ. Poˇ htoˇ cheu jaˇ law vaˬ le, cheu laˇ awˬ lawn k'oˆ leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ k'awꞈ taˍ uiˍ piˇ leh awˬ bon kaꞈ uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh chi hk'e g'a k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve lehˬ, yaˇ ehˉ awˬ pon nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ aꞈ deˇ baˬ k'ai jaˇ mehˍ le. Le yaˇ ehˉ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e, a shaꞈ paw la ve awˬ yanˇ te leh ngaˇ hk'awꞈ k'o a sawˉ paiˇ kaꞈ laˇ k'oˆ ve law. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ taˍ chehˇ g'a ve, keˍ jiˬ taˍ chehˇ g'a ve hkawꞈ hk'awꞈ te leh awˬ hk'e, oˇ 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ chaw yaˇ ehˉ k'oˆ ve taˇ maˇ ve law, naw paiˇ kaꞈ laˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw yaˇ ehˉ ve awˬ liˇ chi a ma le k'oˆ k'o, taꞈ iˉ maˇ chehˇ le. Taꞈ iˉ chehˇ, taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ aꞈ te piˇ ve chi awˬ hk'e a ma le k'oˆ k'o, htawꞈ keu piˇ ve, oˇ peˍ aꞈ suhˉ tsuhꞈ piˇ ve le a laˬ, oˉ k'oˍ mvuh tcuhˆ piˇ ve, hk'e hk'aw aꞈ dawˆ piˇ ve, hk'e k'o, taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ ve, oˇ ve chi awˬ hk'e yaˇ ehˉ awˬ pon chaw chehˇ tehꞈ tehꞈ k'o, 5 miˬ niꞈ, 5 miˬ niꞈ awˬ leuˉ maˇ chehˇ. Nawˬ yuˬ tiˍ leh aˉ hkeh hpeh tiˍ kaꞈ maˇ chehˇ yoˬ le. Chehˇ sha puiˉ jaˇ ve aꞈ peuˬ mawˬ la chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a taˍ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ mawˬ a laˇ k'o, yaˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ a chaˇ ve leh na, ngaˬ a chaˇ ve leh na, hk'e k'o nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a chehˇ le. Caˇ maˬ yeˇ suhˆ seˇ mvuhˇ g'a te ve le. Yehˬ k'a taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ laˇ leh yaˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o maˇ ha lehˬ le. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ nyi bvuhˇ, ngaˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ nyi bvuhˇ k'oˆ laˇ k'o, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ laˇ k'ai puiˉ ve. Chi pa taw leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ maˇ chehˇ a laˇ k'o, chehˇ a ve awˬ yanˇ leh maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi peu daꞈ jaˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ le, gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ te a laˇ k'o, chaw mawˇ chehˇ a ceˇ le. Chi pa taw leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loˍ le k'o k'o, le sehˇ leh taˍ k'oˆ ve, yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve law mehˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ loˍ ve, Hk'e k'o, yaˇ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, yaˇ nehˬ 18 hk'awꞈ te leh 25 hk'awꞈ kaꞈ k'o yaˇ nehˬ shawˍ ve, yaˇ nehˬ tiˉ ngaˬ hui nyi mawˬ ve, yaˇ nehˬ-oˬ, chi hk'e te mehˍ, oˇ hk'e te cawˇ hehˉ mehˍ, yaˇ nehˬ ceh ngaˬ hui aˬ hteˍ ciˇ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'e k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ te lo k'o kaꞈ yaˇ nehˬ ceh leuˆ leh pfuhˍ piˇ ve te tcuh ve. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi nyi ma hk'aw lo ngaˬ hui chi, ngaˬ hui aˬ maˇ tcuh laˇ law le, ngaˬ hui maˇ te puiˉ law k'oˆ ve nyi ma chi awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ ve ceˇ. Hk'e pa taw leh aˬ htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha neˉ awˬ yaˇ ehˉ aˬ leuˆ yuˬ leh, yawˇ a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo tcuh piˇ-a ve, yehˇ piˇ-a ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi k'o hk'a biˇ g'a mawˬ law. Liꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo a shu awˬ lawn g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 te leh 41 awˬ hk'aw lo ve le, a shu ve awˬ lawn le, Yaˍkoˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, Yaˍkoˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ. Maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ law. Le, maˇ yehˇ law. Oˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yehˇ le tehꞈ k'oˆ ve, Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve k'o, aˬ ma te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haˍ ve aˬ shaˍ ngaˇ mawˇ hkanˇ paˇ ve beˇ kaꞈ laˇ. Chi hk'e le ve g'a hpuˇ ve pa taw leh, aˬ ma te leh k'oˆ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ htaꞈ haw caˇ piˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ. Oˇ kaˬ lo Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ geh teˇ geh awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ ve Pawˇtiˇhpaˍ geh teˇ geh yawˇ jawˇmawˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo g'a htaˇ, yawˇ jawˇmawˇ g'a hpehꞈ ve. Awˬ pa leh awˬ viˉ paˍ awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh yawˇ geh lo laˬ leh, caˇ tuˬ ca vuiˬ caˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ehˉ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo le, kuiˬ muiˬ caˇ muiˬ ve maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te le, mehˆ g'uiˬ tawˆ leh hk'aw hawˬ ve k'oˆ ve law. Hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teh taˍ piˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ leh awˬ pa teˇ hpaˍ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve yawˇ k'awꞈ ga piˇ ve geh teˇ geh, awˬ pa leh awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ geh lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ kuˬ-a leh, jawˇmawˇ ve a hkaw aˬ piˇ ve geh teˇ geh chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu piˇ taˍ ve, a shu aˬ ma mawˬ leh k'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ pa taw yoˬ. Le, chi kaꞈ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve law. K'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ a shu g'a mawˬ le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo paw hkuˇ Eˇliˇ geh lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le shaˍ. Eˇlaˍkaˍnaˆ leh Haˍnaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh g'a taˍ ve yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ. A shu teˇ caˉ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ neˇ awˬ teˇ hkui teˇ hkui G'uiˬsha hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ chi awˬ zuhꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, k'o teˇ pawˆ teˇ kuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ law, nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ teˇ kuˬ meh le. Yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve k'oˆ ve chaw le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo paw hkuˇ te tuˬ awˬ pon, a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ paw hkuˇ Eˇliˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ taˍ leuˆ yuˬ ve awˬ yanˇ te leh, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ Saˍmo-eˍlaˆ chi le oˇ hpu paˇ hpu hpehꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ paw hkuˇ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve, yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ taˍ leh taˍ leuˆ yuˬ leh yehˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ a shu le, Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh nyi sheˍ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, le Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ chi maˇ maˇ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ chi maˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shehˍ htaˇ Yaˍkoˆ yaˇ hk'e yoˬ maˇ leuˆ. G'uiˬsha chaw awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ hk'aˬ ve cawˬ ve, awˬ hkaˆ hk'aˬ ma mvuh ve k'oˆ ve, htawnˍ ma cheuˬ htawnˍ ma pfuhˇ ve puiˉ ve k'oˆ ve maˇ nyi law. Nyi ma shiˍ nyi ve law. Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ chi maˇ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ law. Le, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ tuˬ leuˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ le, heh hk'aw lo, le ti mi hk'aw lo yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve Daˍviˆ ehˉ, Daˍviˆ ehˉ gaˬ la chehˇ leh yawˇ htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ chi a ma te naˍ maˇ pfuhˍ piˇ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ kuˬ hkehˍ leh g'aˇ hteꞈ g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e a ma te Hpiˇliˇtiˆ chaw Gawˇliˇyaꞈ lo dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Oˇ ve yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi Daˍviˆ ehˉ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve laꞈ caˇ ma piˇ k'o hawˉ ma teˇ maˬ leh awˬ hk'e haˉ pui shiˍ le, haˉ pui shiˍ ehˉ teˇ shiˍ te leh Gawˇliˇyaꞈ daꞈ k'aꞈ pui a heuˆ piˇ lawˬ leh awˬ hk'e g'ai ve, a shu leuˆ yuˬ le Daˍviˆ aꞈ, Daˍviˆ ehˉ aꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve, nyi a nyi chi hiˉ teˇ shiˍ mehˍ le, yaˇ paˍ ehˉ ceh teˇ shiˍ. Ngaˬ hui dawˇ nyi k'o hk'e aˉ maˇ hpehꞈ g'a taˍ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ meh G'uiˬsha meh leuˆ a laˇ k'o, kanˇ paˆ geh teˇ geh g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ maˍ poˍ lonˉ Neˍmaˍ te tuˬ te leh hpfuhˇ te leh awˬ hk'e hki tuˬ a naˍ keuˉ ve le, maꞈ poˍ kaꞈ hpehꞈ pa taw leh yaꞈ taw jaˇ. Yaꞈ taw jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yawˇ ve hki tuˬ keuˉ ve a naˍ chi ve htaꞈ na-e tuˬ awˬ pon yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a hpeh veu laˇ ve, shiˍ veu laˇ ve awˬ ceˬ ma ehˉ k'oˆ piˇ ve, awˬ shehˍ ma k'oˆ piˇ ve, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo tawˆ chehˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ a ve chi ve htaꞈ, a nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh yawˇ htaꞈ maˇ te le. Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ hk'a gaˬ iˉ kaˆ ca hehˉ tuˬ leh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve Eˇliˇshehˇ geh teˇ caˉ te leh yawˇ htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ ceˬ ma ehˉ k'oˆ ve le teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te puiˉ taˍ hehˉ, teˇ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui yehˇ caˇ maˇ g'a tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceˬ ma ehˉ shiˍ veu laˇ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ laˇ ve, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ a ve ce Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ awˬ hk'aw lo tuˍ keu a k'o, hehˉ a k'o, teˇ pawˆ tiˉ yaˇ ehˉ ve awˬ shaˍ hk'e le te leh kehˬ leh k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve, awˬ ceˬ ma ehˉ aꞈ G'uiˬsha chi yehˇ piˇ ve law k'oˆ ve chi yaˇ ehˉ law vaˬ le. Chi kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi sheˍ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ ve 22 awˬ hk'aw lo, a shu ve awˬ lawn le k'o k'o, a shaꞈ hiˉ hk'awꞈ ehˉ teˇ chehˬ ve yaˇ paˍ ehˉ le, jawˇmawˇ ehˉ Yawˇshiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ G'uiˬsha ciˍ yanˍ laˇ yoˬ. G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ teh ve, yawˇ faˉ ve, yawˇ nyi yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu kaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ co-e awˬ caˉ jawˇmawˇ Aˍmoˍ ve awˬ co-e awˬ caˉ teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yuˬ tawˆ g'a law. Yawˇshiˆ a shaꞈ hiˉ hk'awꞈ ehˉ teˇ chehˬ ve jawˇmawˇ ehˉ Yawˇshiˆ htaꞈ G'uiˬsha chi leuˆ yuˬ piˇ leh awˬ hk'e maˇ te le, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ yehˇ piˇ taˍ ve, mvuhˇmiˬ luˬ laˇ paˇ neˇ ve caˬ caˬ gaˬ ve oˉ k'oˍ peu ve awˬ liˇ chi htaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ k'awꞈ ca mawˬ tuˬ awˬ pon chi a shu yehˇ le k'o, yaˇ paˍ ehˉ hpehꞈ ve Yawˇshiˆ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha chi yehˇ piˇ taˍ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ hiˉ hk'awꞈ ehˉ teˇ chehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ leuˆ yuˬ piˇ leh, peˍ pa ve kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, Yawˇshiˆ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ leh maˇ yehˇ piˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ te le G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve hehnˇ jaˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ ve k'oˆ ve, jawˇmawˇ a taˍ leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ chi hiˉ teˇ chehˬ ve yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ G'uiˬsha chi leuˆ yuˬ leh yawˇ yehˇ piˇ taˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 2awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, a shu awˬ lawn g'a mawˬ le. Ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Le, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Daˍviˆ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw, le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ lehˬ yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ paw la tcuh ve le. Yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ biˇ la tcuh leuˉ leh, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law gaˇ law jaˇ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tcuh ve, paw la tcuh ve geh teˇ geh miˬguiˬ hk'oˆ lo 30 hk'awꞈ hpaˇ hk'e chehˇ leh awˬ hk'e, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo a shaꞈ g'a tanˇ leh shehˆ, suh leh shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve a shu awˬ pon G'uiˬsha chi yehˇ taˍ leh Yeˍsuˆ ehˉ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha chi leuˆ yuˬ leh, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon yehˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ yaˇ ehˉ yoˬ law vaˬ. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ yuˬ leh nyi teˇ htaˇ a shu le tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o hk'e le, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ geh lo Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a laˬ ve chaw chi maˇ maˇ teˇ kaˬ gaˬ leh mvuhˇ hk'oˆ lo hpoˆ mui chehˇ ve kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ nyi k'o 5000 g'aˇ, yaˇ miˇ ma chaw mawˇ yaˇ ehˉ maˇ paˇ sheˍ law. Hawˉ hk'aˆ teˇ kaˬ 5000 g'aˇ. Chi maˇ maˇ ve chaw moˍ chaw cawˇ a caˍ piˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma yuˬ leh caˍ piˇ a le, nawˬ hui geh lo cawˬ ve yuˬ leh caˍ piˇ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ geh lo hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ ehˉ nyi hkeh yuˬ tawˆ la ve yoˬ ce. Leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon a chiˇ mvuh leh caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a bvuhˇ g'a caˇ ve awˬ hk'oˆ awˬ leuˉ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ tawˆ la ve. Yaˇ paˍ ehˉ laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ maˇ piˇ a hk'e k'o, leh yawˇ pehˬ yawˇ ceh dawˇ nyi hk'e k'o, chaw chi maˇ maˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a law law, bvuhˆ hk'a bvuhˇ g'a caˇ tuˬ ehˉ laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh choˬ kaˬ lo kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve caˇ tuˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ, liꞈ bvuhꞈ hk'aw lo maˍ laˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ leh hk'a shuˍ yoˬ. Hk'a shuˍ le. Hk'aˬ teˇ yanˇ taˍ le k'oˆ k'o, chi hiˉ ve awˬ yanˇ taˍ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve le. Yoˇsehꞈ ehˉ hk'e k'o hiˉ hk'awꞈ teˇ sheˍ dawˇ nyi k'o, jawˇmawˇ hk'eun, jawˇmawˇ hk'eun te yaꞈ la ve, jawˇmawˇ a mawˬ te leh yaꞈ la ve k'oˆ ve a, teꞈ chiˉ maˇ yehˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi yaˇ ehˉ a haꞈ jaˇ lawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ leh haꞈ maˇ bvuhˆ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui a shaꞈ i sheˍ kaꞈ, yawˇ hui taˆ g'aˇ ve awˬ htaiˍ, yawˇ hui taˆ g'aˇ ve awˬ pehˍ, yawˇ hui te g'a ve awˬ chehˇ kuiˬ chehˇ leh hk'e yawˇ hui te puiˉ te g'a ve hk'e le yawˇ hui haꞈ yuˬ piˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Yehˇ piˇ tuˬ chi ve, tcuhˉ piˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o hk'e, haiˬ jaˇ k'oˆ ve, chaw hkawˇ kaꞈ maˇ na puiˉ k'oˆ ve k'oˆ laˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o saˍ laꞈ saˍ ma beuꞈ a laˇ k'o hk'aw gaˬ leh k'o, oˇ awˬ pa awˬ e teˇ k'awꞈ nyi mawˬ e ve k'oˆ laˇ laˇ. Chi taw taw haiˬ ve a shu yaˇ le k'o, oˇ oˇ ve teˇ yehˬ ve yaˇ k'oˆ ve beuꞈ a laˇ-oˬ naˇ. Hk'e k'o chi teˇ hk'awꞈ k'o teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'o ngaˬ hui ပညာသင်နှစ် liꞈ henˇ hkawꞈ ve hk'awꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ gaˬ laˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ hk'e ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve taˍ henˇ ve teˇ shiˉ hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ coˬ daꞈ nyi k'o shehˆ awˬ ha g'aˇ yaˇ nehˬ te leh kiˬ jiˬ hk'a gaˬ ngaˇ bawehˇ cawˬ ve ca ca maˇ ngaˇ g'aˇ. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ shehˆ ha leh awˇ ha g'aˇ awˬ kaˬ lo ve ca ca maˇ ngaˇ g'aˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te leh ca maˍ g'a-oˬ le. A ciˉ kaꞈ ca maˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, maˍ kuiˬ maˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ maˍ piˇ-a le. Teˇ mehˆ maˇ na g'a kaꞈ, teˇ hkawˇ na g'a kaꞈ maˍ tuˬ ve chi ngaˬ hui kanˉ bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ce Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ puiˉ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpawˇ lo g'a ga laˇ tuˬ loˍ ve leh, g'a ga tawˍ laˇ tuˬ ve le, nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Oˇ ve chi aˬ ma le k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve, bon yehˬ k'ai ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o, bon yehˬ k'ai k'oˆ leh hk'a dehꞈ shawˍ peu piˇ-a. Liꞈ ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ le hk'awꞈ hk'e k'o, awˬ leh meuˇ hpawˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ laˬ ve, mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ laˬ ve chaw gaˬ laˇ k'o hk'e, mawˇ hawˇ te leh mawˇ yehˬ leh nawˉ tuˉ g'uiˬ hk'aˇ te leh k'oꞈ-e ve, nawˉ tuˉ g'uiˬ chi te leh yaˇ ehˉ mehˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ hk'aw lo htaˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a ga caw maˍ laˇ. Liꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve mehˍ, a pa neˬ kaꞈ haꞈ jaˇ ve mehˍ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma kaꞈ haꞈ jaˇ ve mehˍ. Le, bon yehˬ k'ai tuˬ ve law k'o, bon yehˬ hk'a dehꞈ k'ai, bon yehˬ hk'a dehꞈ loꞈ-e leh hk'a dehꞈ meuˇ mehˍ, bon hk'a dehꞈ lawˬ mehˍ, hk'a dehꞈ maˍ piˇ-a laˇ. Le, chi awˬ hk'e awˬ pa e g'a ga maˍ laˇ tuˬ ve, saˍ saˍ ma geh teˇ geh laꞈ sheh caˇ leh ga maˍ tuˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ tawˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, chi aˬ ma le k'oˆ k'o, bon yehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ k'o, phone taˇ piˇ-a laˇ le, phone. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ k'o, hk'aˬ nyiˇ shiˍ vuiˬ piˇ-a ve k'oˆ ve na g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ pawˆ le le phone taˇ piˇ. Le, bon yehˬ k'ai yoˬ k'oˆ k'o, a ciˉ chaˍ laˇ, a ciˉ suh siˇ-a laˇ. Le, phone yuˬ la k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw bon lawˬ maˇ g'a-oˬ. Yawˇ geh lo awˬ chawˇ hpoˆ leh oˉ k'oˍ ceh daꞈ laˇ k'o, oˇ awˬ nyi chehˇ laˇ k'o, bon lawˬ maˇ g'a-o ve yoˬ. Saˍ laꞈ saˍ ma hk'aˬ to naˉ k'oˆ kaꞈ maˇ le. Saˍ laꞈ saˍ ma awˬ paˇ k'ai leh, phone nyi teˇ peu-eˬ nyi piˇ-a cawˬ k'o, laꞈ k'aˉ hawˉ awˬ moˍ awˬ hpaˇ kaꞈ hk'aw lo g'awˇ duˇ-a ve. Saˍ laꞈ ma k'awꞈ tawˆ e laˇ k'o, k'awꞈ yuˬ tawˆ leh pawˆ k'awꞈ nyi k'o, oˉ k'oˍ k'awꞈ ceh daꞈ ve maˇ maˍ g'a. Chi pa taw leh bon yehˬ lo laˬ yoˬ k'oˆ law k'o, a shu yawˇ yaˇ phone yuˬ k'ai leh na. Le, yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'ai yoˬ k'oˆ k'o, phone yuˬ k'ai leh na. Phone awˬ taˇ piˇ peu laˇ leh, hpu taˇ awˬ hk'a dehꞈ piˇ peu laˇ. Chi ve teˇ ceuˬ awˬ pa awˬ e lawˬ hkawˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh hk'e le ceh, mawˬ tawˍ kaˇ ceh ca ciˇ to leh awˬ yanˇ ceh te shu ve law k'o, maˇ uiˍ daꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ awˬ lawn kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma meh piˇ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ceˇ. Yaꞈ nyi yawˇ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ laˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ sheh htaˇ teˇ naˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ aˬ htiˍ te ve, yaˇ ehˉ k'oˆ laˇ k'o, yaˇ ehˉ ve chehˇ kuiˬ k'ai k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi co kaˬ lo doˆ-a ve le, saˍ laꞈ ma kaꞈ shaˉ mvuhˬ ve suh laˇ yoˬ ceˇ. Aˬ miˍ maˇ laˬ ve teˇ shiˉ teˇ shiˉ k'o le, yaˇ ehˉ maˇ jaˇ. Coˇ caˇ leh maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Laˬ piˇ le, chi teˇ hkui k'o chaw te nyi chehˇ ve, oˇ nyi aˉ k'aꞈ lo gui chehˇ ve hk'a biˇ. Chaw kaꞈ maˇ loꞈ la, coˇ kaꞈ maˇ k'ai k'o, awˬ va laˬ kaꞈ ceh k'o, yaˇ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ puiˉ maˇ uiˍ la k'oˆ gaˇ ve naˇ. Hk'e k'o laˬ piˇ, laˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ pawˍ piˇ-a, ga piˇ-a, shiˍ k'oˍ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ k'oˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ tawˍ taˍ. Tawˍ taˍ ve chaw diˉ piˇ ve chaw k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ beuꞈ jaˇ law mehˍ le. Ngaˬ geh laˬ piˇ ceˇ, ngaˬ geh laˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ htawˇ piˇ ve, yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve, yawˇ haꞈ yuˬ piˇ ve le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon te piˇ ve chaw le, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ ve law k'o, ngaˬ haꞈ yuˬ ve le hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma tehꞈ maˍ le. Nyi ma taˍ hk'aˇ yaˇ ehˉ ceh nyi ceˇ. Yaˇ ehˉ nyi, hk'aˬ hk'e nyi ma g'a tehꞈ tuˬ le. Nyi ma nehˬ leh taˍ mehˍ ceˇ. Nyi ma nehˬ leh, nyi ma nehˬ leh shehˍ htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi, nyi ma nehˬ leh taˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ tehˆ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ puiˉ puiˉ jaˇ ve, na g'a daꞈ puiˉ jaˇ ve, maˇ tuˍ maˇ neˇ-oˬ leh awˬ hk'e pehˬ caˇ daꞈ puiˉ jaˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve oˇ awˬ na taˇ ca yaˇ ehˉ awˬ hk'aw lo ceh nyi k'oˆ ve. Yaˇ pa taw ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ oˇ yaˇ ehˉ ceh nyi leh henˇ yuˬ henˇ yuˬ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma te le k'o, nyi ma taˍ hk'aˇ henˇ yuˬ tcuh laˇ chehˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shiˍ laˬ ve chaw htaꞈ deˇ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui oˇ hk'e le ve deˇ ve aˬ maˇ hkanˍ tuˬ awˬ pon yaˇ ehˉ hk'a dehꞈ shiˍ veu laˇ. Yaˇ ehˉ paw la leh teˇ jaw biˇ la ve law k'o kaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo shiˍ veu laˇ, hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Uiˍ la ve teˇ co-e k'oˆ ve mehˍ le, Haˍnaˆ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ a shaꞈ teꞈ leh uiˍ la ve teˇ co-e G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ ve mehˍ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ hk'e le G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw k'o, ngaˬ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ meh aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ chehˇ le. Lehˬ henˇ yuˬ puiˉ jaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ mehˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la piˇ mehˍ k'oˆ leh bon yehˬ hk'a dehꞈ k'ai mehˍ le, baˬ daꞈ teˇ yanˇ kanˇ shaˉ ve teˇ nyi le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve yaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ hk'e co-e kaꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ peꞈ maˇ pa leh awˬ hk'e, yaˇ ehˉ kaꞈ maˇ henˇ yuˬ leh yaˇ ceh pfuhˍ piˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ hawꞈ daꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ heˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e le, yaˇ kaꞈ maˍ leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ kaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha geh lo k'ai ve teˇ ceuˬ, awˬ pa awˬ e kaꞈ ha lehˬ ve yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui caˇ tuˬ caˍ ve teˇ yanˇ htaˇ caˍ haˍ jaˇ k'oˆ ve teˇ yehˬ le le cawˬ ve yoˬ. Lehˬ caˍ haˍ jaˇ awˬ caˇ yaˇ gaˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te htaꞈ leh k'o phone htaꞈ te piˇ game g'a hpaw te piˇ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ laiˉ g'aˇ Facebook hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ caˇ yaˇ gaˬ laˇ k'o phone htaꞈ te piˇ ve chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve oˇ nawˬ nehˬ heuˆ ve k'oˆ ve, uiˍ la mvuh la ve dawˇ shiˍ dawˇ mawˬ puiˉ ve htaꞈ heuˆ ve tawˍ tsuhˇ piˇ lawˬ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ chi awˬ k'ai a ma le yaˇ oˇ awˬ hponˇ g'a nyi leh a yoˬ sehˆ chehˇ k'o teˇ peuˬ teˇ peuˬ mawˬ k'o ngaˆ k'oˆ cawˬ caˍ piˇ ve htaꞈ ha lehˬ ve maˇ heˆ laˇ. Le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ hk'a dehꞈ caˇ mehˍ, hk'a dehꞈ caˇ mehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e k'o awˬ k'ai a ma le maˇ chehˇ sha sha, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leuˆ caˇ leh, le awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh gaˇ ve yaˇ k'o yawˇ k'o yawˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ te leh chi hk'e te taˇ maˍ. Hk'a dehꞈ caˇ, awˬ pa awˬ e kaꞈ chehˇ sha piˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon a haˍ raˇ daˆ teˇ hpehꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ leh hk'a shuˍ ehˍ hk'a shuˍ ehˍ uiˍ la ve k'oˆ ve, G'uiˬsha chi hk'e heuˆ gaˇ ve law. Shehˉ maˬ teˇ maˬ maˇ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ ha lehˬ tcuh gaˇ jaˇ ce. Yaˇ ehˉ ha lehˬ ve k'oˆ ve, oˇ tcuh hk'aw shiˍ k'ai leh ha lehˬ ve k'oˆ teˇ hkui yoˬ. Awˬ pa awˬ e ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ chi ha lehˬ jaˇ ce. Lehˬ ha lehˬ jaˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ma te leh nyi ma zuhˆ ve, nyi ma beuꞈ ve, nyi ma maˇ sha ve, nyi ma maˇ ha lehˬ ve oˇ yaˇ taˇ pfuhˍ piˇ k'oˆ ve, le, yaˇ ehˉ taˇ pfuhˍ piˇ. Awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ chi henˇ yuˬ chehˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ htaˇ Saˍ laꞈ ma chi htaꞈ maˍ leh k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le ngaˬ hui church school awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn shiˍ-a laˇ k'oˆ ve maˍ ve ceˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ la ceˇ. Teˇ hkui gaˬ leh yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ chi k'oˆ tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ shiˍ-a, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve ceˇ. Hk'aw maw jawˇ le nawˬ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve, aˉ hk'aw lo le ngaˬ pa le ngaˬ haꞈ laˇ jaˇ mehˍ. Ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ te laˇ ve, yawˇ ga laˇ ve, ngaˬ naˬ k'o kaꞈ ngaˬ ve naˬ k'a pui-a yawˇ htawˇ leh bon lawˬ laˇ ve, ngaˬ laꞈ sheh k'ai laˇ ve, ngaˬ chiˇ taˆ laˇ ve, hkawnˍ mawˇ vuiˬ caˍ laˇ ve, ngaˬ pa nyi k'o G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve oˇ kaˬ lo mawˬ k'oˆ ve G'uiˬsha laꞈ ma k'oˆ ce le. Ngaˬ hui chaw mawˇ shiˍ gaˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ yaˇ chi shiˍ-a laˇ-o law. Nyi le, hk'e k'o saˍ laꞈ ma maˍ piˇ ve k'oˆ chi hiˉ le, awˬ pa te piˇ ve, awˬ e te piˇ ve, awˬ pfuhˍ awˬ pi te piˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ chi, yaˇ chi aˬ htoꞈ ma teˇ pawˆ teˇ tehˆ te leh ca mvuhˬ nyi k'o G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve aꞈ hk'a shuˍ-eˬ ca nyi mawˬ ce le. Teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e chi yaꞈ daꞈ ve ce k'o g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ leh yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve chi mawˬ ve ce k'o le, mawˬ leh awˬ hk'e htaꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, oˇ awˬ pa awˬ e yaꞈ daꞈ ve aꞈ maˇ hk'a ce maˇ k'oˆ, Bawehˇ hk'aw g'uiˇ loꞈ e leh hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve naˉ, G'uiˬsha venˇbaˆ pfuhˍ ve chi k'oˆ ve venˇbaˆ ca ve, G'uiˬsha-oˬ, aˬ ma te leh nawˬ meh ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi taw taw haiˬ ve awˬ pa piˇ laˇ ve le k'oˆ leh hk'e hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ ve ceˇ. Chi taw taw haiˬ ve awˬ pa aˬ htoꞈ ma te piˇ laˇ ve le k'oˆ ceˇ. Hk'e pa taw leh, ngaˬ hui ve yaˇ meh, ngaˬ hui mehˆ g'uiˇ nyi a nyi, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e tawˆ la chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaˇ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ nyi leh mehˆ g'uiˇ hk'aw lo henˇ yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ shinˉ piˇ g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ meh. Taˇ yaꞈ daꞈ maˇ k'oˆ, taˇ diˇ daꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ taˇ te. Yaˇ henˇ yuˬ chehˇ ve hk'e le, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve awˬ chawˇ awˬ paˇ laiˉ g'aˇ awˬ kaˬ lo yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ nyi ma ngeh puiˉ jaˇ lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 11, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ te chehˇ ve kanˉ nyi leh yawˇ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ la ve aꞈ shiˍ hpehꞈ ve ceˇ le. Ngaˬ hui shiˍ ve awˬ hk'e saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ la piˇ, engineer hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve, teˇ nyi k'o bon kanˉ te paˍ hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve chi hk'e yeuˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui gu teh ve, ngaˬ hui shawˍ teh leh g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui baoˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyiˉ tiˍ leh maˍ piˇ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ law k'o, chi nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ fuiˍ teh ve cawˬ ve law le. Yawˇ leuˆ yuˬ chehˇ ve law, yawˇ maˍ piˇ chehˇ ve law, awˬ pa awˬ e kaꞈ g'a gaˇ ma, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ maˇ kaꞈ g'a gaˇ cawˬ tuˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e te chehˇ leh yaˇ chi teˇ g'aˇ teˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve leh naˍ, awˬ lawn k'o yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ leh k'o k'o, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 25, haiˬ ve yaˇ paˍ lehˬ awˬ pa htaꞈ dawˇ haˍ tcuh piˇ lawˬ ve yoˬ ceˇ le. Aˉ nyi htaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ k'oˆ ve, Oˇ, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yaˇ paw law k'o kaꞈ, yaˇ paˍ maˇ heuˆ gaˇ-oˬ ceˇ. Yaˇ paˍ taˇ paw tcuh laˇ k'oˆ ve hk'aˇ laˇ-oˬ law le. Yaˇ miˇ ehˉ ceh heuˆ gaˇ ve ceˇ. Chi hk'e ve awˬ G'uiˬsha te laˇ ve mehˆ k'o hk'aw te te hpehꞈ-oˬ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ co caˇ leh te g'a ve laˇ k'oˆ piˇ ve, yaˇ paˍ maˇ heuˆ gaˇ-oˬ ceˇ. Yaˇ paˍ pa taw leh mehˆ g'uiˬ tawˆ bvuhˆ jaˇ-oˬ leh, awˬ haiˬ taˍ leh yaˇ paˍ taˇ paw laˇ-oˬ k'oˆ leh chi taw taw kaꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ ve ceˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, haiˬ ve yaˇ paˍ chaw awˬ pa dawˇ haˍ tcuh piˇ lawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ e aꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ tcuh piˇ lawˬ ve kaꞈ, oˇ yaˇ paˍ pa taw yoˬ ceˇ. Haiˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ tcuh piˇ lawˬ ve k'oˆ ve aˬ, chi hui uiˍ la chehˇ leh taˇ ca maˍ. Awˬ cehˬ ehˉ chi neˉ ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui miˬ hkui keu piˇ ve, hk'a dehꞈ shawˍ piˇ ve, hk'a dehꞈ mvuhˇ cha maˇ chiˆ tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ hehˆ daꞈ maˇ tiꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ i ve awˬ yanˇ taˍ leh haꞈ shaˉ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ k'oˆ ve mehˆ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Tawˇ naˉ ve 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, a shaꞈ i chaˇ kaꞈ nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ. Oˇ hk'e maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ oˇ ve awˬ hk'aˇ leh uiˍ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maˍ piˇ ve law k'o, yaˇ lehˬ haiˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ uiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, i htaˇ taˍ leh maˍ piˇ ceˇ, uiˍ la htaˇ taˇ maˍ le. Chi pa taw leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ ve pa taw leh, maˇ haꞈ yuˬ gaˇ-oˬ k'oˆ leh laꞈ nawˬ tawˆ baˬ hk'e le te leh yuˬ baˬ maˇ g'a le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hawehˬ paˍ awˬ hawehˬ ma yoˬ. Hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw awˬ yanˇ awˬ yanˇ teˇ yanˇ teˇ yanˇ G'uiˬsha chi k'awꞈ gu leh k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa leh, yawˇ haꞈ yuˬ leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ a loˍ cawˇ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ chehˇ lawˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, le ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ piˇ le. Co ha yaꞈ k'aw toˇ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le yawˇ hui teˇ hpaˍ ve co ha yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ k'ai tuˬ chi, a shu awˬ hk'oˆ lo taˍ oˬ hk'a biˇ cawˬ leh k'o nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'o hk'a biˇ cawˬ ve. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ k'o maˍ hpiˇ a laˇ k'o lehˬ teˇ co-e maˇ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ te leh maˍ piˇ shawˉ piˇ bon lawˬ ve maˇ te a laˇ k'o teˇ co-e maˇ yoˬ. Le hk'a biˇ biˇ co ha yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˍ piˇ tuˬ ve chaw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ, chiˇ mvuh piˇ, awˬ bon awˬ hkawˇ kaꞈ yaw piˇ ve geh teˇ geh bon kaꞈ lawˬ piˇ leh, G'uiˬsha kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ lawˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui chaw mawˇ dawˇ a ve shawˍ teh ve hk'e le, baˬ maˇ loꞈ e a laˇ k'o nyi ma zuhˆ nyi ma beuꞈ kaꞈ yaˇ taˇ diˇ piˇ, taˇ hkui piˇ. Lehˬ hkui ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ daꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ yaˇ ehˉ haꞈ yuˬ chehˇ ve, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ yaˇ hkui pfuhˍ piˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nawˬ hkui ve hk'e le nawˬ ceh teˇ g'aˇ k'awꞈ hkanˍ tuˬ k'o, k'oˆ k'oˆ laˇ tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, yaˇ ehˉ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ awˬ meh k'oˆ ve hk'e le, awˬ yanˇ cawˬ cawˬ le, shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o choˬ kaˬ lo ngaˬ hui chaw mawˇ bon lawˬ ve, yaˇ ehˉ kaꞈ nawˬ kaˬ lo bon lawˬ chehˇ ve, nawˬ kaˬ lo bon lawˬ ve hk'e le, yaˇ ehˉ aꞈ Liꞈ hpu tawˇ g'aw tcuh ve, shi tawˇ hkawˇ g'aw tcuh ve, k'a muiˬ liꞈ k'a tcuh ve, chehˇ mehˇ te jawˬ tcuh ve k'oˆ ve shaˍ maˇ ngeh le. Hk'e le te maˇ heˆ. Oˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ te shawˉ tcuh htaˇ, yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ te puiˉ la ve k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˇ kaˬ lo ceh te puiˉ leh choˬ kaˬ lo gaˬ laˇ awˬ chaw chi maˬ k'awꞈ hpoˆ nyi puiˉ awˬ maˇ k'awꞈ te puiˉ ve law. Oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ aꞈ chi teˇ shiˉ shaˍ laꞈ maˇ ngeh le. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ ve naˍ baꞈ leuˉ laˇ-oˬ k'oˆ laˇ k'o ha lehꞈ, aˉ hk'aw hk'a dehꞈ g'aw maˍ piˇ. Le hk'a dehꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ haꞈ shaˉ piˇ. G'aw maˍ piˇ k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ chaw chaw moˍ geh lo k'awꞈ loꞈ la htaˇ, kawˆ ve hkiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve ceuˬ. Shi tawˇ hkawˇ la k'o kaꞈ yaˇ na nyi maˇ g'a la k'o kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ maˍ piˇ. Chi lehˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa awˬ e shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve law k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ ve laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ leuˆ nyi leh ca k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi co e yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ tuˬ haꞈ jaˇ-oˬ law. Yaˇ nehˬ a sho-eˬ teˇ caˆ k'o awˬ hk'e, awˬ hoˉ awˬ naˬ k'oˆ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shaˉ jaˇ leuˆ shaˉ jaˇ. Chi teˇ co e haꞈ jaˇ-oˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ baˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ chehˇ gaˇ-oˬ. Awˬ baˬ tiˉ tawˆ e leh, hpu chi ma chi ma g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ tiˉ ca gaˇ ve pa taw leh, bon yehˬ maˇ laˬ-oˬ. Chi pa taw leh dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ la-oˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ leh, yawˇ ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la piˇ lawˬ tuˬ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve law. Ca pa taw yehˬ k'a shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ laˇ k'o, teˇ yehˬ le le yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le, awˬ hawehˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le k'oˆ ve na ve chi hk'e yoˬ. Le teˇ g'aˇ le le awˬ meh cheꞈ leh bon chiˇ mvuh tuˬ ve bon lawˬ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve, a hk'e le te guiˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ehˉ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ hk'aˇ laˬ ve pa taw, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ hui htaꞈ G'uiˬsha lehˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, le Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ co-e htaˇ yehˇ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ leh yehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ maˇ maˇ tawˆ la piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ maˇ maˍ g'a laˇ k'o, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ maˇ daꞈ mehˍ. Yaˇ nehˬ awˬ co-e htaˇ maˇ daꞈ laˇ k'o, chaw mawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ maˇ g'a. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai veuˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh KMBBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ kawˆ tuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ kawˆ tuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ ve awˬ g'aˇ leh, ngaˬ ve k'a meuˇ hkawˇ yoˬ. Yawˇ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ chi hk'e k'o, chiˇ mvuh loˬ. Chaw hk'a peu-eˬ chi hk'e k'o, chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ awˬ meh htaꞈ kuˬ, yawˇ awˬ meh htaꞈ kuˬ. Jawˇmawˇ nawˬ tiˉ ngaˬ cuˇ ve, nawˬ tawꞈ hkawꞈ hk'e ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ kawˆ tuˬ ve chi kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ kawˆ tuˬ ve chi kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ ve awˬ g'aˇ leh, ngaˬ ve k'aˉ meuˇ hkawˇ yoˬ. Yawˇ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. G'a hteˇ kuˬ lo, zeˬ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ htaꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ. G'a hteˇ kuˬ lo, zeˬ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve nyi ma loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha meuˇ suhˍ lo jiˇ laˬ ve ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, bon k'awꞈ jaw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ sheh k'ai laˇ peuˬ ve shaˍ paˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, hkawˇ yehˬ k'a chi mvuh laˇ ve teˇ moˍ le le leh, caꞈ g'awˇ laˇ ve hkawˇ kaˇ mawˬ kaˇ htaꞈ te laˇ ve, htaˇ poꞈ htaˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ ve bon lonˉ k'awꞈ peuˬ ve htaꞈ hpehˇ hk'a piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˇ tuˬ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 398, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 398, yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ. Ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve shaˍ oˉ geh teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon lonˉ k'awꞈ peuˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ jehˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca mvuh peuˬ k'o, teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve pa taw, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve, chaw yaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ cawˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. shiˍ baˬ tuˬ